Mustaqillikke qol tutuv ve Ukraina ile strategik ortalıqqa yanaşuv. Böyleliknen Kiyevde Pentagon başınıñ ziyaretine qıymet keseler. Cems Mattis Ukrainağa avgustnıñ 24-ünde kelecek, Mustaqillik kününe. Tedbirlerge qoşuluvı Amerika Qoşma Ştatları tarafından ğayet küçlü bir işmardır, dey Ukraina mudafaa naziri Stepan Poltorak. Emindir, Vaşington Kiyev içün er ceetten esas strategik şeriktir, siyasiy, arbiy ve iqtisadiy ceetlerden. Amerika Qoşma Ştatlarınıñ yardımı ise halqara sıñırlarda memleketniñ topraq bütünligi ve mustaqilliginiñ ğayrıdan tiklenmesine yol açqan esas faktorıdır, dey nazir. Putinge muracaat. Qırımda maküm etilgen ukrain faaliniñ anası Natalya Baluh Rusiye prezidentine açıq mektüpni yazdı. Metnni Qırım uquq qoruyıcı gruppası aşkâr etti. Muracaatında qadın oğlu Vladimirniñ ukrain tarafdarı olğanı içün taqip etilgeni aqqında yaza. Em de oña qarşı açılğan cinaiy işniñ qalplı olması aqqında. Qayd etkeni kibi, işğal etilgen yarımadada terrorizm ile küreş manaçığınen istelenmegen cemaat erbaplarınıñ aqqından keleler. Natalya Putinge mektüpke söz ile degil de, iş ile cevap bermege rica ete. Hatırlatam, Vladimir Baluh Qırım işğalinden soñ azbarında ukrain bayrağını astı. İşğalci akimiyet faalni taqip etmege başladı. FSB Baluhnı bıltır dekabr ayında tutıp aldı. Evinde sanki silâ tapılğan edi. Mahkeme ukrainini üç yıl ve yedi aylıq aps cezasına maküm etken edi. Viktor Yanukoviçniñ yañı devlet adliyecisi Maksim Gerasko, UATV haberlerine sabıq prezidentniñ menfaatını qoruyıcığı aqqında malümatnı tasdıqladı. Obolon mahkemesiniñ ricası ile Advokatnı bedava uquqiy yarımınıñ berilmesi boyunca regional merkez tayinledi. Gerasko evelden jurnalist Georgiy Gongadzeniñ öldürüvinde qabaatlanğan Aleksey Pukaçnı qoruğan edi. Em de sahte Donetsk Halq Cumhuriyetiniñ tarafından cenkleşken braziyalı ücretli askerni. Hatırlatam, Yanukoviçni mahkemede devlet adliyecisi Vitaliy Meşeçek qoruğan edi, amma işten öz isteginen çıqmağa qarar berdi. Litvaniya sabıq sovet memleketlerinden birinci olaraq Amerikanıñ şengen gazını aldı. Clean Ocean tankeri Klaipedanıñ yaldama terminalına kelip çıqtı. Litvaniyanıñ energetika naziriniñ sözlerine köre, Amerika Qoşma Ştatlarından resursnıñ ketirilmesi qullanıcılar içün fiyatnı eksiltmek ve memleketniñ em de Baltiya regionınıñ energetik mustaqilligini arttırmağa imkân berir. Terminaldan gaznı aqlarğa tarqatacaqlar, daa bir qısmını yerastı yedeklerge tökecekler. Evel Klaipeda terminalı gaznı Norvegiya, Trinidada ve Tobago, atta Nigeriyadan alğan edi. Ukraina vatandaşlıq ealisiniñ gumanitar yardımğa irişimi eñ beter olğan memleketlerniñ cedvelinde on sekizinci yerni ala. Bunıñ aqqında AKAPS halqara Kelirsiz teşkilâtınıñ esabatında aytıla. Müelliflerniñ aytqanı kibi, Donbassta cenkeverler içtimaiy yardımğa muhtac olğan insanlar içün bir sıra qaydını uydura. Arbiy areket zonalarında yaşağan insanlar yardımğa daimiy sürette irişip olamay. Bunıñ ile cedvelniñ birinci üç yerini Afganistan, Burundi ve Merkeziy Afrika Cumhuriyeti ala. Amerika Qoşma Ştatları rusiyelilerge vizalarnıñ berilmesini toqtata ve evel tayinlenilgen subetlerni de lâğu ete. Qarar avgustnıñ 23-inden çalışıp başlaycaq. Sentâbrniñ birinden vizalarnıñ berilmesi ğayrıdan başlanır, amma subetlerni tek Moskvadaki Amerika Qoşma Ştatlarınıñ elçihanesinde keçirecekler, diger regionlarda ketişat belgisiz müddetke toqtala. Bu, adamnı Vaşingtonda Kremlniñ Amerika diplomatlarınıñ sayısını eksiltmek qararına cevap olaraq adlaylar. Ve şunı da qayd eteler ki, Rusiyede Amerika diplomatik eyeti hadimleriniñ sayısına sıñırlav alınmaycağına qadar elçihaneler şu rejimde çalışacaq. Kitayda Bütündünya yaz universiadasında Ukraina altını, medalni yaldayıcı Mihail Romançuk serbest usulnen 400 metrge yaldavda qazandı. Ukrain mesafeni üç daqqa ve 46 saniyede yaldap keçti, Universiadanıñ yañı rekordı. Bundan da ğayrı, yarışınıñ birinci künü Ukraina daa üç medalni qazandı. Kümüşni sport gimnastikası boyunca erkekler taqımı elde etti. Tunç medalni qılıçıqlıqta Kseniya Panteleyeva ve dzüdo boyunca Andrey Kolesnik qazandılar. Ukraina altıncı umumtaqım yerini ala. Londonnıñ Big Beni 2021 senesine qadar sustı. Bugünden itibaren tamir işleri başlana. Saat bayramlarda, misal içün, Yañı yıl ya da noyabrniñ ekinci bazar künü, Hatıra künü munasebeti ile çalacaq. Bildirilgeni kibi, Big Benniñ soñki çañını keçici turistler ve atta deputatlar el çarpmalar ile alğışladı. Big Ben soñki 157 yıl devamında er on beş daqqa çala edi. Soñki sefer bu adetni 2013 senesi Büyük Britaniyanıñ sabıq baş naziri Margaret Tetçerniñ cenazesi vaqtında bozğan ediler. It's very sad, really. Aqiqaten canım sıqıla. Bunı yapmağa kerek olğanı aqqında bile edim, amma bu Londonnıñ timsallerinden biri, öylemi? Onıñ içün ğayet kederli bir adise. Er kes Big Benni bile, oña kele, mında qalacağını bile, amma deñişmey qalırmı? Çañlarnıñ sedası endi eşitilmez, çalğanı eşitilmez. Pek efkârlı haber. Şunıñ içün dört yıllıq teneffüs ögünde soñki çañnı eşitmek içün mında keldik. Ukrain rejissörları Amerikanıñ Oskar mukâfatını elde etecek ola. Komitet doqsancı merasimge arizalarnıñ qabulını toqtattı. Çetel tilde eñ iyi film namzetliginde sekiz ukrain filmi iştirak etecek ola. Bular, Kimerlerniñ cenki, Didio Kontrabas, Canlı, Nikita Kojemâka, Qara seviyesi, Çar-çabik, Qızıl ve başqasınıñ duası. Ğalipni avgustnıñ 29-nda ilân etecekler. Aynı şu künü filmni Kiyevniñ Jovten kinoteatrinde kösterecekler.